Duduk dulu. Gini kusan. Ngapain sih kamu? Kok mie pahit ya, Ta? Mie dan pahit. Gak pahit dong. Dah mukbang Nanti dulu. gua upload kok. Kita lihat. Enggak. Lihat dulu. Kadang-kadang yang makan anjing. Mukbang ya. Kamu kok gak sholat sih? Dihabisin minyak. Kan ateis. Katolik. Katolik apa Kristen apa ateis apa Buddha apa Bukan Hindu apa Kristen ya? Konghucu. Kamu tuh? What the fuck? Udah, taruh di situ nanti jatuh. Jangan. Kini ku sadar. Tidak akan lama lagi itu ujiannya. Aku akan HP-nya sama Ta? itu 23 menit aja lah. Mbakmu sholat nggak wudhu? Udah. Wudhu yo. Tapi aku gak suara ini. Nah ini. Wina dipukul, bukan diseret. Aduh panas. Dengan Wina bangsa. Itu saya mandi. Deh, kameranya tuh. Baru 1 menit loh anjir. HP-nya siapa? Pedes guys. Aku lah. Ya, bohong lah. Pedes sekali. Bohong banget. Ada ping. HP siapa? BL ya? Aku mau buat channel mukbang salah. Channel apa? Danta mukbang. Semuanya. Danta mukbang. Panas banget ya. BTW ini teman saudaraku, guys. Teman saudara. Saudaraku. Maksudnya kakakku. Kakak saudara. Kau teman saudara. Kakak. Dan kamu kebanyak Kan mukbang. gajah gini juga itu masih panas. Sini suapin di sini. Jangan sampai sini loh. Alah, makan sendiri. Ih, Baru kalau 2 El menit disuapin, ya. ya El ya. Ya. Ini segini habis ini. Cepat. Emang apa panas ta? Nggak panas. Apa sih? Ya, gagal mukbang. Kenapa? Kenapa lo? Kenapa? Memudah. Apa salah? Kalau memudah udahin aja mukbangnya. Kenapa sih keselok ya? Hah? Kehangaan. Panasan. Kebanyakan. Ya dibilangin ngeyel. Dikit-dikit kok. Emang gak main sama Banjir. Hoi, Ada mau gak main Simon Says? apa itu? Atau bos berkata pegang hidung gitu loh. Tapi kalau nggak ada kata bos berkata gugur. Oh, I know. Udah. Kini ku sadar. Ini habisin dulu. Gak mau. Kamu sholat. Preman pasar ini. Hah? Kamu makan tuh berantakan banget. Weh, biasanya enggak ya? Alah. Ngayal. Aku juga biasanya tidak. Udah deh. Apa? Udah. Berantakan terkan lah. Kenyang? Belum. Kalau belum minta kesalahan dulu. Belum ke nanti. Tapi gak mudah. Kenapa? Kamu diet. Atau kalau bapak Bapakmu juga ya? Kebanyakan kali bikinnya. Kamu yang ngambil minyak. kamu Orang isi 2, makanya nggak habis aku kasih adikku. makan tuh. Panas banget ya. Makan tuh itu isi 2 loh. PTW siapa suka nonton JKT? Ya, suapin sini. Aku. Udah nonton.
Tahu. Maksudnya showroomnya. Ternyata nggak live itu. Sabar. Showroomnya. Kopsak. Hmm. Tual. Agama lain. Udah. Banyak kasih air nggak? Allah Akbar. Adanya siapa sih? Adanya ada apa? Itu mah aja dong. Banget itu. Air. Ambil air. Ambil air lah. Enggak enak. Kata aku Mimi pengen nggak deh. enak ya? Kena gini. Jangan. Kamu tuh, Belain Bu Yuni loh. kamu tuh kepedesan ya? Aku mau. Emang pedes. Aku juga mau. Ambil gelas. Takut. Itu loh gelasnya. Gelasnya ini loh, Ya ayo belakang ambil air tak tunggu. Oh, kamu takut ambil air? Hah? Sih. Kok aku? Tapi nggak dingin ya. Tahu fotonya saya. Sini. Namanya bebas gitu. Mimu asin banget ternyata tak? Hah? Asin banget. Iya, mungkin Makan, kan Anda. Mungkin kan kamu. Bumbunya emang segitu ya. Kasih air. Ada aku edit yang waktu Sejak kamu jeduk. halo di Oh, nggak halo, dia nggak halo dek. Annyeonghaseyo. Ya apa itu? Kepala terbang. Kini ku sadar cintaku ini. Enggak kurang itu. Mas, buat. Kurang. Mbak liatin. Minumnya sirup. Nggak habis aku salahmu nih. Jangan minum banget. Habis. Biasanya habis kok. Bercanda. Enggak. Ya, dong. Habis. Segini aku, ini buat kamu. Nggak mau suapin. Nanti aku edit. Maunya disuapin. Tapi aku sukanya. Cepet. Gila itu banyak banget. Kamu ngapain? Makannya pelan-pelan kesemutan. Taila. Oke, Taila apa tuh? Apa ya? Tiba-tiba ke kamera. Apa ya? Apa loh? Kulit pipis. Entot muel. Hah? Bajunya putih loh. Bau untutmu. Kamu untut sembarangan ya? Udah guys, udah terjadi tragedi.